Къемат де хьадаллалц. Оха говр хьажа юккъе дика дӀатесна бу оха Дала. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оха говр хьажа юккъехь къемат де хьадаллалц дика дерг дӀатесна аьлла. Яра говра кертахь йолчу меттехь жина шайтӀа кхерало боху. ТӀаккха Дала Къуръан чохь шайн кечам, шайн ницкъан кечам бе бохуш долчу меттехь, хӀун шаьш говраш ю аьлла. ТӀаккха кхин а кечам ю аьлла. Делахь коьртаниг хӀун ду Дала Къуръан чохь дуй беана-кх оха говра. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дукха а езна. Цундела говр лелаяр суннатаца Ӏамал еш, нийят долуш. Говр лелаяр йоккха ял ю, говр тӀехаар йоккха ял ю. Баркаллаш Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дезначарах дойла-кх вай. Амин.